Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ha'u-nia dezeju boot ba ouvintes no telespetadores sarani doben sira hotu nakonu ho kondisoens saúde ne'ebé mak di'ak. Hasoru malu fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 224 iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz iha estúdiu sentrál Bebora, Dili. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira, iha minutu balu nia laran ha'u sei hamutuk ho ita-boot sira hodi partilla kona-ba menon kmanek sira Maromak ninia futar liafuan. Belun doben sira hotu, moris ne'e ho hahú, no moris ne'e ho remata. Inísiu i fin. Inísiu mak moris, fin mak mate. Ema ida-idak liuhusi dalan rua ne'e, liuhusi dalan moris no liuhusi dalan mate. Ema la hela de'it ho moris nune'e de'it, no ema la hela de'it ho mate. Ema hotu-hotu sei liu husi dalan rua, ka ultrapasa husi dalan rua ne'ebé hanaran moris no mate, hodi bá hela iha jardín moris nian ne'ebé hanaran lalehan. Tuir livru Apokalipse ne'ebé hanaran rai foun, lalehan foun no Jerusalém foun. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Inísiu no fin. Ida-ne'e maka iha liturjia kreda nian, ne'ebé ita hahú ho domingu ida, tempu baibain ka tempu komún, no ita remata ho domingu 34, tempu baibain ka tempu komún. Ne'ebé, uma kreda oferese domingu ida-ne'e hanesan domingu festa Kristu Liurai. Katak Jesus Kristu mak Liurai loos lalehan no mundu nian. Belun doben sira hotu, Jesus Kristu ida Liurai ba lalehan no mundu nian halo ema hotu-hotu hakbesik. No iha momentu ka biban kmanek ida-ne'e, Jesus konvida liurai-oan sira mundu nian atu hakbesik ba Nia. Tanba Nia mak Liurai loloos lalehan no mundu ka rai nian. Tanba ne'e, Nia bolu liurai-oan sira husi mundu tomak, lorosa'e no loromonu, tasi-feto no tasi-mane, husi parte estadu nian no parte kultura nian, atu bele bá aprende ukun ida ne'ebé Nia iha. No liurai mundu nian bá atu bele moris tuir. Basta Jesus Kristu ninia ukun ida-ne'e, ukun ho domin, ukun ho laran maus, ukun ho justisa, ukun ho haraik an, ukun ho karidade. Belun doben telespetadores no sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Hanesan iha Bíblia Santa ne'ebé hakerek nanis ona, Jesus Kristu mak Liurai loos lalehan no mundu nian. Jesus Cristo é o único do bom pastor. Jesus Kristu mak tau matan ba ninia bibi sira. Jesus Kristu mak Liurai loloos. Hanesan ita rona iha Sesta-feira Santa, Páskua nian, ne'ebé Pilatus sira husu ba Jesus Kristu: Ita-Boot Liurai duni? Jesus Kristu dehan: Hanesan ó hateten. Nune'e mós iha Jesus Kristu ninia saran an ikus iha krús. Iha ninia krús tutun, hakerek iha ulun leten liafuan INRI: Iesu Nazareno Rex Iudaeorum. Katak Jesus Nazaré, judeu sira ninia liurai. Belun doben sira hotu, iha domingu 34 tempu baibain, ne'ebé taka ho domingu festa Kristu Liurai, Jesus konvida ema hotu atu bele bá aprende moris ida ne'ebé Nia la'o liu ona. No iha biban kmanek ida-ne'e, ha'u konvida ita hotu atu reflete liafuan tau matan. Liafuan tau matan, signifika haree buat hirak ne'ebé besik iha ita-nia matan ka ita-nia sorin-sorin. Tau matan no sentidu knaar ida atu ukun, no knaar ida atu lidera. La'ós tau matan haree de'it ka fihir de'it, maibé tau matan ne'e ho sentidu ne'ebé kle'an mai husi fuan. Ema hotu-hotu iha matan, ema hotu-hotu bele haree. Maibé ema balun de'it mak haree ho matan nu'udar sentimentu umanu fuan nian, maibé ema balun haree, maibé finje hanesan la haree. Jesus Kristu konvida ita atu tau matan, liuliu Maromak dehan tau matan ba ha'u-nia bibi sira. Hanesan iha Testamentu Foun, Jesus Kristu mak bibi-atan loloos. Liafuan tau matan mosu dala neen iha livru Ezequiel, primeira leitura ne'ebé ita rona iha domingu ne'e. No liafuan bibi no bibi-atan mosu dala 11 iha primeira leitura livru Ezequiel nian. Tau matan katak guarda, kuidadu no bali. Iha tau matan ida-ne'e, la'ós haree ba an de'it, maibé haree mós ba ema seluk. Testamentu Tuan, Maromak tau matan ba povu Israel ho profeta sira. Iha Testamentu Foun, Maromak tau konfiansa ka depozita konfiansa ida-ne'e iha Jesus Kristu, hodi sai liurai lalehan no rai ninian. Tanba ne'e, Jesus dehan ba Pedro iha Testamentu Foun: Pedro, ó hadomi ha'u? Pedro fó resposta badak hodi dehan: Na'i, Ita-Boot hatene katak ha'u hadomi Ita. Jesus dehan: Tau matan ba ha'u-nia bibi sira. Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Iha ne'ebé de'it mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Tau matan signifika kuidadu no lori bibi sira la tuir dalan loos. Keta husik bibi sira-ne'e hamlaha, hamrook, mate tanba moras. Hanesan bibi-atan, nia buka atu saran ninia moris ba nia bibi sira. Knaar importante ne'ebé bibi sira iha mak obedese no moris tuir. Nune'e, bibi sira iha Timor hakarak mós wee-matan ida ne'ebé di'ak, wee-matan ida ne'ebé malirin, du'ut matak, atu povu ida-ne'e, sarani ida-ne'e, bele moris iha justisa, bele moris iha lia-loos, bele moris iha domin, iha hakmatek nia laran. Tanba ne'e mak tempu sei to'o, sei tau bibi Timor ho bibi malae ida-idak ninia fatin. Belun sarani doben sira, signifika bibi Timor no bibi malae bele haree ba ita-nia realidade ohin loron. Ki'ik no beik, riku no matenek, hotu-hotu sai ida de'it iha Jesus Kristu. Tanba ne'e, Maromak dehan, ha'u sei tau matan ba ha'u-nia bibi sira. Ita bele haree iha livru Ezequiel, primeira leitura nian. Tau matan ida ho domin, tau matan ida ho laran maus. Matenek-na'in Rousseau dehan liafuan ida-ne'e: Sé mak hakarak fó ksolok ba ema hotu, nia sei la hamrook tan iha ninia dalan moris. Belun doben sira hotu, Jesus mak modelu bom pastór ka bibi-atan di'ak. Tan ne'e São Paulo dehan liafuan ida-ne'e: Ho Adão, ema hotu-hotu sei mate. Ho Jesus Kristu, ema hotu sei moris ba nafatin. Liuhusi Jesus Kristu mak sai bibi-atan loloos no wee-matan loloos. Tanba ne'e, ema ne'ebé moras besik ba Jesus Kristu sei hetan dalan salvasaun nian. Hosi leitura sira hotu ne'ebé ohin ita rona no ita aprende iha Domingu Festa Kristu Liurai nian, lisaun boot ba ita atu bele banati no moris tuir mak ida-ne'e: Tau matan ba bibi sira ho matan lalehan nian. Keta tau matan ba bibi sira ho matan mundu nian. Se ho matan mundu nian, ita rai ódiu ba ita-nia bibi sira. Mensajen ba ita iha Domingu Festa Kristu Liurai nian mak ida-ne'e: Sai bibi-atan, keta buka di'ak ba an rasik. Maibé sai bibi-atan atu buka di'ak ba bibi sira. Saran moris ba bibi sira-nia di'ak. Saran moris ba sarani sira-nia di'ak. saran moris ba povu ida-ne'e didi'ak. Jesus dehan, la iha domin ida ne'ebé boot liu domin ida ne'ebé saran nia an tan nia belun sira-nia di'ak. Domin manán buat hotu. Amor omni vincit. Amen.